Donc, pour ce qui est des murs intérieurs, donc il faudrait bien regarder où on a fait le plan. Donc, on a une chambre là, une chambre là. Donc, il y a un mur là qui les sépare à l'intérieur من البوطو de ce côté. معناتها نجي نمارك بيان وين نقدر نرزق. دونك هما مش مدايرينها مدايرين الحيط من و ميم طون مدايرين الحيط منا ومنا. دونك مدايرين امبورت هنا امبورت هنا. دونك يا مير اوسي هنا. فوالا نو باردون. فوالا يا ان كولوار في 1 متر. Donc il y a juste à partir de là, il y a un couloir fait 1 mètre, il y a une chambre, deux chambres, trois chambres. Donc le principe, comment tracer les murs. Donc le même principe تاع برا. Il faut pas tracer les murs قد فيهم 10 ولا. Il faudrait faire une recherche sur les murs. Donc نحل calque mur. Je vais dessiner sans prendre en compte, c'est très important, les ouvertures. إلا لقيت باب ما نصعرفش بيه نديسيني وراهم الحيوط. بالباب ما يهمنيش، الباب نسكرو ومن بعد نحوس على البيبان كيما قبيل درنا ومن بعد حوسنا على لي فنات. دونك يا ان مور كي بار دو لا à là. بيان سور جامي نفوت لي بوطو وواحد من هنا له. دونك اون ان اوتر مور يمشي منا لهنا. سي لو ميم كي في سا. بيان سور من تحت لهنا. سا سي دي تري دو كونستركسيون برك. دونك اون ان اوتر مور كي في سا. un autre mur qui fait ça et un mur qui fait ça. Voilà. دونك عندنا كولوار يبدا منا وبعيد عليه حيط اخر بمتر وثلاثين. دونك نهز ديكالي عطيني لاكوت هادي ان طرونت. دونك نديكالي هذا بان طرونت. هاو الكولوار نزيد هنا ان طرونت. ان طرونت صافي دير من بوطو لهنا كاينه متر سي بون. دونك هذا هما لي ميور راح يكونوا بيان سور الخط هذا دوك يتنحى. دونك شفنا ان بوبري هكذا. برولونجي نعدل هذا. برولونجي فاليدي بيان سور. نعدلو من فوق لتحت. Très bien. Je peux commencer à travailler les murs تاوعي. Donc décaler ب 0,1. C'est des murs de 10 كل. Donc ce sera décalé ب 0,1 هذا هنا وهذا مدايرينو من. فوالا كيف كيف décalé ب 0,1 0,1. هذا مدايرينو من تحت. دونك ديكالي هذا ب 0,1 وهذا من تحت ب 0,1. فوالا هذا مدايرينو من فوق. ديكالي هذا من ب 0,1 ديكالي هذا ب 0,1 وهذا مدايرينو من ديكالي ب 0,1. تري بيان. دونك غنبانو لي مور. بقا دوك لي بارتي اللي لازم يتحلو سي الكولوار. دونك تو سا مكانش. فوالا. دونك عندنا اون بورت هنا فيها مترا وعندنا لا ميم اون فاس. دونك من تحت كيف كيف عندنا اون بورت فيها مترا عندنا لا ميم اون فاس وجيست في الكوان هذا عندنا اون بورت فيها مترا. دونك نبداو نخدموهم. سي لا ريشيرش دي بورت. دونك بور تراسي لا بورت j'ai besoin d'une ligne de l'intérieur vers l'extérieur comme trait de construction et décalée ب 1 mètre. Voilà. دونك نحيتهم. je peux ajuster ونشوف الباب تاعي. Voilà. La même chose صار من هيه. Donc il suffit برك par exemple de prendre هذا la prolonger juste pour la pouvoir ajuster. Voilà. Et donc on عندي الدروا نحي هذا وهذا باش يبقاو لي هذو الجوج صغار اللي من ما نسيبريميهاش باسكو جي بوزوان دي بتي مير. هذه وي هذه سي اسيبريمي. دونك بور فير ان راكور هنا دونك جي با بزوان برولونجي هذا نطلعو ويتلاقى مع هذا وهذا يتسيبريما. دونك جو بو برون ديريكتومون لو راكور سيركولار. شرط ار تكون يساوي صفر باسكو ما تلحقش ليه. دونك اوتوماتيكمون يساوي صفر. نعطيه بروميير لين دوزيام لين. نعاود لا كوموند بروميير لين دوزيام لين. Ça me permet juste de faire le travail. Donc on n'oublie pas de faire ça aussi pour ajuster. Donc les murs يتحلوا على بعضهم هنا parce que c'est la même maçonnerie. sauf هنا ما نقدرش parce que هذا بيطون هذا ماسونري. دونك هذا ثاني ما نقدرش.
Donc نولي نطلع pardon. Voilà. Je pourrais faire la même chose là. Donc نهز raccord. Premier point. Première ligne plutôt. Première ligne. Deuxième ligne. On a une porte, je fais le même travail que McBeal. De l'intérieur vers l'extérieur. Je pourrais en profiter pour faire deux portes. Donc décaler ب1 mètre هاد la ligne هنا pardon هاد la ligne هنا نهز ajuster valider نبدا يدق الميكرو ajuster valider j'enlève ça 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 et ça هذه ما تسيبريماش هذه تاجوستا بيبقاو لنا جوج خطوط صغار هذا ثاني ما نقدرش تسيبريمي هذاك باسكو جي بوزوان دو سيت لين دونك الناحية هذه شني الجون هذا ما نسحقوش فوق البوطو جو سيبريم فوالا جي تيرميني بقات لي هذا برك دونك de l'intérieur vers l'extérieur toujours c'est des traits de construction متر décalé متر نهبط لتحت دونك هذا جو بو سيبريمي من دوك باسكو مسحقوش نزاجيستي فاليدي نحل هذا من ونزيد هذا ونزيد هذا فوالا et j'ai terminé tout ce qui est cloisonnement intérieur. Donc cloisonnement intérieur, le principe d'abord de tracer, puis de chercher les épaisseurs, puis de chercher où sont les portes. بالعقل حتى نجي. Donc هذا هو le principe اللي نخدمو به. ومن بعد on va essayer de placer les portes. Les portes on va les placer tout de suite مع les murs. Donc sauf que on a un petit problème. Donc la porte اللي عندنا c'est une porte ouvrant à droite alors qu'il y a un deuxième type. C'est une porte ouvrant à gauche. Donc قادر الباب يركب قادر الباب ما يركبش. Donc par exemple هذا يركب هنا يركب هنا mais هنا non. Donc je pourrais créer une deuxième. Ça veut dire que je vais placer هذا برا le décomposer ما يوليش بلوك. Donc أنا قلبته كما ديسينيتو le resélectionner et créer un deuxième bloc. نسميه P100 الاخر دروا هذا ouvrant gauche. Ok. Sélectionner. Hop, j'ai un problème. Voilà la poignée, ما كانش. Tout de suite n'annuler. Annuler. Je vérifie بلي صح annula. نعاود نسيليكسيوني créer bloc P100 gauche. Choisir un point. ما نساوش الباب منين من. Ok, et je vérifie. C'est bon, je peux le supprimer. نروح للبلان تاعي. في لو كا هذا سي بورت à droite. Donc créer bloc droite. يتحط بصح يدور دونك يشاب يدور ناقص 90 مش هذا دونك وراها الاخرى بيسون موان 90 يتحط في النقطة هذه نفس الشيء هنا بصح موان 90 دونك لا ميم شوز منا واش هي غوش فوالا جو في فوار لونغ قداه يدور موان 90 يشاب دونك سا سالفا غوش et moins 90. Ok. Non. Mais dis. Donc je pourrais avoir une autre idée au lieu de créer une porte tournant à gauche. Donc c'est pas à gauche. Plutôt c'est la même porte qui s'ouvre dans le sens l'autre. Donc je pourrais par exemple reprendre le dessin là. Donc il faut toujours avoir dans l'idée que vous avez plusieurs commandes اللي يقدروا يزربوا لكم خير من نسيري. Je pouvais insérer غير هذا برك وباقي كنا نخدمو كيما دوك راني نخدم. Donc je pouvais faire miroir تاع la porte هذه puisque je sais بلي مقابلين بعضهم par rapport le milieu de la ligne que j'ai dessiné في milieu du couloir et je valide et je supprime la ligne. Donc c'est plus rapide. Exemple que je sais بلي le poteau sert comme axe la porte, la deuxième porte
Donc tout de suite, نخمم على miroir, l'axe تاع le milieu et n'importe quel point. Et je vais placer ma porte. Donc j'ai terminé de placer toutes les portes. Il me reste l'étape suivante de dessiner une cage d'escalier qui comporte 9 contre-marches sur la première volée et 9 contre-marches sur la deuxième volée, en supposant que c'est un plan rez-de-chaussée.